his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye la Mulungu la lero, la Mulungu la 27 pa chaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Habakuku. Habakuku mutu 1 kuyambira ndime yoyamba kufikira ndime yachiwiri, nkudzapitirizanso mutu 2 kuyambira ndime yachiwiri kulekezera ndime ya 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Akatekist Regan Banda kuchokera ku St. Paul's Parish Mchinji mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata yachiwiri ya Timoteyo. Timoteyo mutu 1 kuyambira ndime ya 6 kufika ndime ya 8, nkudzapitiriza ndime ya 13 kulekezera ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Agnes D. Francisco a Teresian Sisters kuchokera ku Tionjezereni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka. Luka mutu 17 kuyambira ndime ya 5 kulekezera ndime ya 10. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mneneri Habakuku. Habakuku mutu 1 ndime yachiwiri kulekeza yachitatu, kuyambiranso mutu 2 ndime yachiwiri kulekeza yachinayi. Kodi inu chauta, ndakhala ndikukupemphani chithandizo nthawi yayitali bwanji koma inu osandiyankha? Ndimakudandaulirani zakundipondereza koma inu simundipulumutsa. N'chifukwa chiyani mufuna kuti ndiziona mavuto oterewa? N'chifukwa chiyani mukulekerera zoyipa? Ponseponse ndikuona kuwonongeka ndi kuponderezedwa. Pali ndewu ndi kukangana kwambiri. Chauta adandiyankha kuti, lemba uthengawu, ulembe mooneka bwino pamapale, kuti owerenga awerenge mosavuta. Uthengawu ukudikira nthawi yake. Nthawi yakeyo idzabwera mofulumira, sidzalephera kuchitika. Ngati zioneka kuti zikuchedwa, mudikire. Zidzafika ndithu, sikuchedwa ayi. Amene ali osalungama adzalephera, koma olungama adzakhala ndi moyo chifukwa cha kukhulupirika kwake. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu a kalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Timoteyo. Timoteyo 1 kuyambira ndime ya 6 kulekera 8, kudzawerenganso 13 kulekera 14. Okondedwa, ndikukukumbutsa kuti mphatso imene adakupatsa pamene ndakusanjika manja uyikoleze kuti iyake ngati moto. Pakuti Mzimu Woyera amene Mulungu adatipatsa si mzimu wotipatsa mtima wa mantha ayi, koma amatipatsa mphamvu, chikondi ndiponso kudziletsa.
usachite manyazi tsono kuchitira umboni Ambuye athu. Usachitenso manyazi chifukwa cha ine amene ndili wam'ndende wake, koma umve zowawa chifukwa cha uthenga wabwino, malingana ndi mphamvu imene Mulungu amatipatsa. Ugwiritse mawu owona amene udamva kwa ine, kuti akhale chitsanzo choti uchitsate. Uchite zimenezi mwachikhulupiriro ndiponso mwachikondi, zimene tili nazo mwa Khristu Yesu. Usunge bwino zokoma zimene adakusungitsa Mzimu Woyera, amene amakhala mwa ife. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Atumwi adapempha Ambuye kuti mutionjezere chikhulupiriro, koma Ambuye adati, mudakakhala ndi chikhulupiriro ngakhale chochepa kwambiri ngati kambewu ka mpiru, mukadauza mkuyuwu kuti zuka kadzibyale m'nyanja, ndipo ukadakumverani ndithu. Yesu adatinso, utha kukhala ndi wantchito olima kumunda kapena oweta nkhosa, pamene iye wafika kuchokera kumunda, kodi ungamuze kuti bwera msanga udzadye? Sungatero ayi, koma udzamuza kuti konzere chakudya, ukonzeke kunditumikira mpaka ndidye ndi kumwa. Iwe udya ndi kumwa pambuyo pake. Kodi ungathokoze wantchitoyo chifukwa iye wachita zimene udalamula? Choncho inunso mutachita zonse zimene adakulamulani, nenani kuti ndife antchito chabe, tangochita zimene tiyenera kuchita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu alero akutiphunzitsa za zikulu za moyo wathu wa Chikhristu, makamaka zimene zingathe kutithandiza kuti tikhale moyo okomera Mulungu nthawi zonse, osangoti moyo okomera Mulungu nthawi zonse, komanso tikhale ndi kuthekera kuti tingathe kulandira zaulere pamaso pake. Nthawi zambiri moyo muno tikamakhala tinayikana magredi, malevulo pa moyo wauzimu. Timatengana kunena kuti awawawa ndi akuluakulu mmoyo wauzimu, pamene awa ndi otsikirako mmoyo wauzimu, kenaka awa ndiye pansi penipeni pa moyo wauzimu. Lero uthenga wabwino wa lero ukutitana tonsefe kuti though we are rated so high by the society, kuti ife ndife akuluakulu moyo wathu wauzimu, kuti inu ndinu akuluakulu moyo wanu wauzimu, kuti ine ndine munthu wankulu moyo wanga wauzimu, koma I have to have this introspective look. Ndizione mwa ine ndekha kuti kodi moyo wanga wauzimu ukuyenda bwanji. Pamene anthu akunena kuti ndine munthu wankulu moyo wauzimu, kodi ndinedi wankulu? Ndikapeza vuto langa moyo wanga wauzimu, ndikhala wokonzeka kubwera nalo vuto lija kwa Mulungu, ndipo Mulungu amakhala wokonzeka kutithandiza. Ndipo chitsanzo chabwino cha lero tikuchipeza muthenga wathu wabwino wa lero. Atumwi aja akunena kuti akubwera kwa Ambuye Yesu, ndipo atumwi aja atabwera kwa Ambuye Yesu akubwera ndi pempho. Akunena kuti mutionjezere chikhulupiriro. Zikutanthauza kunena kuti atumwi anali ndi nthawi yodziunguza, atumwi anali ndi nthawi yodzifufuza, atumwi anali ndi nthawi yosinkhasinkha kuti kodi vuto lathu moyo wathu wauzimu ndi chani, ndi chifukwa chani tikulephera kuti tizimvetsana nkumayendera limodzi ndi Ambuye, nchifukwa chani tikulephera kuti tizilandira zaulere kuchokera kwa Mulungu. Iwo vuto lawo adalipeza kuti chikhulupiriro chathu nchochepa. Komatu atumwi awa
ndiwo amene anthu ena onse amene amawatsatira Ambuye Yesu amaona kuti awawa mpatali, moyo wauzimu awawa ndi patali, sakulinganakonso ndi ifeyo. Moyo muno imayenera kuti ifike nthawi kuti pamene anthu akunena kuti iwe ndiwe katakwe, pamene anthu akunena kuti iwe ndiwe katswiri, nthawi imayenera kuti ifike tsopano yakuti iwe ndi Mulungu wako ukhale pasi nkuona ubale wako ndi Mulungu, nkukonza zimene ukulephera m'moyo mwako. Ambiri tumwa ife ngati tikufa moyo wathu wauzimu chifukwa tidakhutira ndi zimene anthu amatiuza. Ambiri mwa ife ngati tikulephera kukula moyo wathu wauzimu ndifukwa chakuti tidakhutira kuti anthu akutiombera m'manja. Ambiri mwa ife ngati tikufa moyo wathu wauzimu kumalephera kukula ndifukwa chakuti tidakhutira ndi zimene anthu amanena za ife. Koma kodi zimene anthu amanena za inu ndizoona? Koma kodi zimene anthu amanena za ine ndizoona? Mwinatu ndikufunika kuti ndikhale pansi, mwinatu mukufunika kuti mukhale pansi. Tikakhala pansi nkuzipeza zofoka zathu, tibwere kwa Ambuye Yesu ni mapempho athu kuti Ambuye taonjezerani chikhulupiriro changa chochepachi. Mwinatu sichingakhale chikhulupiriro, mwina tilibe chikondi ngati anthu apabanja, kuti Ambuye onjezerani chikhulupiriro changa chochepachi. Pamene anthu akutiombera m'manja kunena kuti banja lawa palibenso, koma mkati mwathumo mwa banjamo timadziwa kunena kuti yayi zinthu sizikuyenda bwino, yayi zinthu sizili bwino, yayi tikungokhala chifukwa cha anawa, tikungokhala chifukwa chakuti tili nyumba imodzi, tikungokhala chifukwa kuti tidaziyamba zinthuzi zina atumangozindikira kwa ziyamba, tikungokhala chifukwa chonena kuti tili ndi katundu amene we are owning the property, we are owning the property together, but in reality palibe mtendere. Tiyeni tibwere kwa Ambuye kuti pamene anthu akunena kuti zonsefe ndi zotiyendera, tibwere kwa Ambuye nkuwauza kuti Ambuye tionjezereni chikondi chathu chochepachi. Nkapena nomwinatu ndife amene tili anthu opemphera kuti tikufuna Mulungu atithandize moyo mwathu, nkumabwera pamaso pa Mulungu nkumapemphera koma osamembekezera kuti Mulungu atithandiza. Mwinatu pemphero lathu likhale lonena kuti Ambuye muthandize chiyembekezo changa chochepachi. Wina aliyense akuyenera kuti akhale ndi nthawi yosinkhasinkha, yotuluka mu phokoso la dziko lapansi, yotuluka mu chipwirikiti, yotuluka mu gulu la anthu limene akutiombera m'manja, nkukakhala pawekha, nkudzifufuza, nkuzindikira kuti kodi ine ndikapempha chani kwa Ambuye. China chimene uthenga wabwino walero ukutiphunzitsa chikugwirizana kwathunthu ndi mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la Habakuku. Habakuku akunena kuti kodi inu chauta ndakhala ndikupemphani chithandizo nthawi yayitali bwanji koma osandiyankha. Ndimakudandaulirani zakuponderezedwa koma inu simutipulumutsa yayi. Habakuku akufotokoza ma experiences amene they can equally be your experiences. Habakuku akufotokoza ma experience amene they can equally be my experiences. Kumapemphera koma kumaona kuti mwina Mulungu sakulowelerapo moyo mwathu. Nkumapemphera koma mwina nkumaona kuti Mulungu sakulowelerapo moyo mwanu. Kodi vuto lingatokhala ndi ndani? Lero Mulungu chimene akufuna kuti poyambirira tisalambe kuganiza za Mulungu kuti mwina vuto lingatokhala ndi Mulungu, mwina tisinke za ife kuti mwina vutolo lingatokhala ndi ife. Moyo muno timafunitsitsa anthu ena atasintha, koma nkukazindikira kuti oyenera kusinthawo ndifeyo. Akuti mlembi wina amene anali ndi luso lolemba mabuku adalemba buku ndipo mutu wake unalionena kuti how to change your wife in 10 days. Atapanga mabukuwa akuti adawagawa mu nyumba zogulitsira mabuku zosiyanasiyana, ma bookshops. Mabuku amenewa analokwana 5,000, koma akuti pamene pamatha sabata imodzi mabuku onse 10,000, all the 10,000 copies were gone, anatamalizika. Azibambo amati akangoona buku akuti ya buku lija malifuna lija ndili mwina mavuto amene ndinawo ku nyumbako nkuthano tsopano. Mabuku aja akuti adatha msanga within 1 week. Kenaka akuti mulembi uja tsopano anabwera pa TV nkudzawapepesa anthu kuti pepani buku langa lija layenda malonda, koma mutu wake ndi wolakwika. Mutu wake ndinalemba kuti how to change your wife in 10 days, koma reality yake ndiyonena kuti buku lija mutu wake umene kukhala onena kuti how to change your life in 10 days. Atatero adanapanga print mabuku ena 10 nkukawagawaso mu nyumba zija zogulitsira mabuku, ma bookshop. Akuti mabuku 10 adakhala mpaka na zaka 5 kenaka adangokatengako popanda wina aliyense ogula.
moyo muno timafuna awo atasintha, komatu mwina awo asadasinthe mukuyenera kuti musinthe ndinu. Moyo muno timafuna kuti awo atasintha, komatu mwina awo asadasinthe tikuyenera kuti ndisinthe ndine. Habakuku amafuna Mulungu atamudalitsa, Habakuku amafuna Mulungu atamuyankha mapemphero ake, koma kodi Habakuku anali ndi zonse zomuyenereza kuti Mulungu ndikumupatsa madalitso mmoyo wake? Mwina atu timabwera pamaso pa Mulungu koma tilibe chikhulupiriro. Mwina atu timabwera pamaso pa Mulungu mulibe chikhulupiriro, nkumapemphera kumangopemphera mwaomboni, nkumapemphera nkungopemphera chifukwa chonena kuti tikuyenera kuti tibwere kutchalichi, nkumapemphera kungopemphera kunena kuti anthu andione maliro anga adzandimbire, koma zimene tikupempherazo we are not convinced, sitikuzikhulupirira. Kenaka nkumatembenukanso kwa Mulungu, nkumamuloza Mulungu kuti kodi mudzandiyankha liti mapemphero anga. Chikhulupiriro ndi chimene chingathe kukupangitsani kuti zimene inu mumapempha pamaso pa Mulungu. Chikhulupiriro ndi chimene chingathe kundipangitsa kuti zimene ine ndimapempha pamaso pa Mulungu zipatsidwe kwa ine ndipo zipatsidwenso kwa inu. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you